Hongkram rong han hitia long rikreni sarhabia mining kan sekamai pi ke pangcheng. PKBA Centenary Jubilee Alir Alon pen ke pangcheng pon. Number 3 Dilajan rong Kelan along Trok Angdeng UPLA Rising Day Katalon. Karbi prime time along penili hiwilban krupi non beer tang ton pen arjoi tha West Karbi along ki parlo Hongkram rong han hitia klam along thang hini arni pen long rikri hini sarhabe mai ning kan sega mai pi pangcheng pon lopusi baithalang so penili tuma pherangki katni solong beer tan pale baithalang so eli constituency MLA Dr Mansing rong pia rideng pen thang hini arni jaime ka teng sarhabe aboha ingpusi long rikri hini sarhabe mai ning kan sega mai pi cheng lopusi pachatak pon alangli longri krihini sar habi amai di mesen pen monsa mangbong kichunjia phanta hem phua phan hirjome chohang tirika mamai pen man peng pensi sar habi aphan ingthum arnisi bohalong chakponlo Puta Karbi Baptist Association in kana segamai pi ingdeng pharoisi ke chokmate Centenary Jubilee thang ni phai ECR ni pen ni phai ke thom arnia ni thoma pharman alir alon pen katalon ponjia phan thang ni phai ECR ni arnikang sam pen ke pangcheng pona birda kat ni seperangi hundor kropen birda nampale Karbi anglong arlo song angbong arta ke onglai angbong pen PKBA ta isilo kedam tang 1918 aningkan pen chengsi 2018 aningkan kijut an keningkan pharoisi choksi Centenary Jubilee Catalan Padopon Reverend Samuel Tisopen Tribon Ingti Pensi ningkan pharo ke chok ning arong arnama phan kero karjo pangcheng ponlo hempu ekajin so ningkan ke pachathang Isaiah 61:2 athepi pensi mai sek aphan athepi en pon athepi alam ke kachetong gun aran aphan ke than ki mu pon ja phan Reverend Dr Solomon Rockni chunbang CBC NEI Reverend Junecho Tengo Assistant Professor Baptist Theological College Futsero Lapen Sangki Tokali Zimo Teron Piatu Maphansi Pathik Ponlo Jubilee Katalo Nini Kechok Arni Ada Porpai Ner Keba Porpen PKBA Amai Phu Joy Sing Rong Hangpen Songalama Kipangjar Pensi Pangcheng Pon Aduntu PKBA Iningkan Pharoisi Kechok Along A Reverend Dr Solomon Rong Pipen Ingpupon Lasohu Reverend Hemari Rong Parpen Buthung Kelok Echor Kilo Jamek Tapado Pontu Ningkan Pharo ke Pleng Ning Arong Ajubilia Pong Ut Hundor Sing Kropensi Wood Ponlo Anparda Prek Jam Asai Hem Hai Huita Kang Pupado Pontu Ada Porpai Sir Kepa Porpen Sang Pikache Bi Pipen Mai Chari Ponsi Adap Arnama Phan Kero Mai Padopon Lasohu Sang Pi Tokali Zimoteron Pipen Athipialam Thepen Ingchap Ingsirsi Than Pachirmi Pon Trok Angdeng UPLA Rising Day thang ni phai hini arni number 3 Dilajan along Catalan pon birta pherang ki ananterang pen katni salong birta na pali Jaimek ateng pen ada porpai ner kep apor pen UPLA asong alama UPLA chairman Sorjon Lo e pen si pangjar ponlo labang solong kacharap kachitudun atum lake UPLA dun maipu chonglong juti pen UPLA kongchun bang songkim ingjai tum chetong dun ada porpai ner kep rajitim apor pen UPLA asong along kachisong dun pen apran kedam atum aphan chiki mo pontu UPLA kongchut bang song kliming jalang lilong kacharap kachitudun UPLA pachathang chun bang marmon tungjang home in charge songsar po tungjang atum pen chirap chitudun ada porpai Krisia porpen puthar ramai bita padu pontu UPLA chairman Sorjon Lo e pen kichari pon amai long songsar po tungjang pensi aluhi ki pachinia por enlo lapen mai ki phalam the songkim ingjai pensi pachini ponlo labang so amai along aluhi amban pen kachitong dun atum sarupathar VDC chairman Riso Singnar Nihang Donsuri zonal committee Nihang Donsuri zonal KCS amai Purome Singnar GSU BD Sar Pratap Sangma Sarkari Gangbura lapen Gangbura pen chenglok ong dung atum chetong dung sit Trokang deng UPLA mahang ki thek arni Catalan pon amai long RDP dun UPLA Deputy Commander-in-Chief Ding EBI Hinpen Peret Japonsi Radatum Angno Paklang Ponlo Nihang Donsuri KCS atum Hinpen Karbi Kanbarin ke kan Paklang Pontu UPLA atum songa mahang ki pathek nang kokapothak rat atum aphan than pachini pon lapen non UPLA asong atum Hongwang det pen ku PPC ke claim pona pothakta than pachini pontu non central government lapen Assam government atum pen chingki pon bom lo potha than pachini rat amai pi ke pado pona long pen UPLA asong pen kachuning ripon lage kaduk kawe ratcharia song social organization asong locharia song lapen angtan ke wang tang asong an apanda Karbi rat ke mang hempre ka pothak chingrum pen kengkam chejora pen ke palong ja phansi chuning ripon
la pen ra phan sita me kachirap kachidu dun pecha phan si tuning ripon pen ana lam than chi mum padu pon si mesening samjin pen pachun ponlo namalam sopor phan birta mo ingta ponik sina Simonjir Children Park cum picnic spot, a place to visit for sure. The park is filled with eye-catching flowers, some medicinal plants and nursery. A perfect place for your children and family. For more queries, please contact 91014 33731. 93652 Simonjir Children Park, Chirikangnet, Ward number 4, Depot, Karbi Anglong. Please tap in Rose Gold, a newly opened beauty parlor, one step to the world of fashion. All kind of facilities are available here, such as hair spa, bleaching, makeup, pedicure and manicure, hair perming, straightening, body spa, facial, threading, waxing, etc. For more information, please contact 6001863460. Rose Gold, a newly opened beauty parlor, first floor, Cakes Legacy Building, Main Market, Diffu. Aturkimi Academy, Diffu, affiliated to CBSE, New Delhi. Admissions open for Montessori, LKG, UKG, class 1 to 9 for the session 2019 and 20. Facilities like boys and girls hostel, crash babysitter, art class on Saturday and Sunday. Registration forms are available at school office on all working days from first week of December 2018 from 8 a.m. to 1 p.m. Aturkimi Academy, Diffu, Rukasan, Amlapati, Diffu 782460. For more queries, please contact at the number given on screen. Free admissions for Montessori students, sponsored by Aturkimi Society. Ganj Assam Hill Small Industries Development Corporation pen Arniwang Hemalong akenang sa hormu ason salam pontanglo. Lasinang tum Arniwang kenang sot kecuason la pentesri alang hiti kulat along longpon ikji. Kang sirtang kejun alang Tharwe alam, Teso alam, Kecho ajam tu, Tharmit aduk, Telua kreng, Chitronola, Ukthor pen chenglok ongdung hemalong akenang sot hormu longpon ikji. Dihinamo piputhar biota long wangthalo. Tinsukia long lam kia puthak thang ni phai isiarin
Difu BJP sahema thengnolong BJP asong tum chelang pet pen kache song asai ki pa do pona biota pherang ki pen card ni salong biota nang pali Bangsu kacesong tangdat pen Karbi ang long Deputy Commissioner aphan isi pinpru alota pajerdam. Pinpru alo along ki jongdun lake ki chok che atuma phan sodak pen pinrem lo lapen sodak pen ingsai nang ji pusi pinpru alo along ki jongpado. আমি কাৰ্বি আংলঙতো এইটো প্ৰচেছ কৰিবলগীয়া হৈছে এইটো কাৰণে যে তিনিচুকীয়া আমাৰ জিলা সভাপতি প্ৰতিবাদীৰ নামত আইন শৃংখলা মানে শান্তিপূৰ্ণ প্ৰতিবাদৰ নামত তেখেতক শাৰীৰিকভাৱে অত্যাচাৰ কৰা হৈছে শাৰীৰিকভাৱে আঘাত দিয়া হৈছে তাৰ প্ৰতিবাদত সমগ্ৰ অসমৰ লগতে কাৰ্বি আংলঙতো আমিও প্ৰতিবাদ কৰিছোঁ যিসকলে তেখেতক ফিজিকেলি এছাল্ট কৰিছে তেখেতসকলক যাতে সোনকালে প্রশাসন হোক বা পুলিশে যাতে এরেস্ট করে উচিত শাস্তি দিয়ে তার কারণে আমি এই প্রতিবাদ করেছো আর আমি ডিসি অফিসত আমার মেমোরেন্ডাম জড়িয়ে ডিসি অফিসকো জানাব বিচাৰিছো Khotkuti Sarumanthi along thangthangni phai hini arni Sarumanthi Youth Committee penchepadir pi ponsi Sarumanthi LP School patho klamalong aluralon pen Karbi ningkan kimika talon duna biota pherang ki pen biota nang pali Ningkan kimi katalona jai megalong aluhi sarpo aman ben BDC chairman Chris Rong par chetongdun lapen aluhi aman ben Chandraing leng lapen Gautam terang atum chetongdun Surumanthi Karbi ningkan kimi ningkarong kachipi pon along ka chetongdun thekapot alang lituma phan Surumanthi Youth Committee ahin pen kachurolam the pajir Karbi prime time biota bangila mas kangton poniglo domi thakme kurang thu